Tu dia hamu laho mangalangka saluhutna pamoruon nami, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on tu hamuna saluhutna. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma na tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami, baen ma gondang na hombar tusi. Mangarade Sitorus boru Sihombing, Pasaribu boru Sihombing si Rina, Pardosi boru Sihombing Jelita, Sitorus boru Sihombing si Ana, Hutabarat boru Sihombing si Roida. Oke, lanjut. Boru Sihombing Ompung Praskila. Unang i boru Sihombing, boru Sihombing. Tetap standby di tempat. Tetap standby di tempat. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma ulos siganjang rambu tu hamuna. Sai sahat ma tu panggabean, sahat ma na tu parhorasan. Emma tutu. Baen hamu ma. Oke, masuk. Masuk ma dongan tubu nami, na adong dope inganan on. Dongan tubu nami Sihombing. Dongan tubu nami, na adong dope inganan on, Sihombing. Baen hamu ma. Hita nangkaning mardongan tubu, masuk ma. Dibuat ma inganan posisina. Adong dope? Adong, adong dope ma. Dongan tubu nami dison. Di sektor Batu Aji. Rap masuk ma, ndang pola. Di hita na mardongan tubu na tinggal inganan on, suang songon i paniaran, ro ma tu jolo. Horas, horas, horas. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. Amang pande nami, asa huampehon hami ulos ni amangboru nami. Baen damang na hombar tusi. Anggo pe amangboru. Ulos taripari. Nga singkop be. Horas, horas, horas. Di tingki on, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe. Langsung, langsung. Jadi, tu hamu ma amangboru nami. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos sitorop rambu on tu tongatonga ni amangboru nami di tingki on. Mangkalashon na uli na denggan ma tu angka ari na mangihut, ditumpahi Debata. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Liat tong hamu.